nama atas nama Sina Kak Ahmad Wahab Johan. Jaga di pintu 1 dari Dusun Samma, Zulma Ahmad Wahab Johan. Cinta memang kita, sama kusapai rampu. Kita ada. Iya. Ajak kanan, ajak kanan. Iya, tau mappoto juga dia, tau mappoto. Iya, tau kaju, mundur-mundur di kaju. Iya, tau mappoto juga dia, tempat di lampu. Itu kaju. Teguh itu anu lampu, untuk stand up. Kita tu mappoto lako, kita stand up lako di Kiani. Kiani tu mappoto pake lampu. Bannanna.